Türkiye hükümeti sonku günlerde kaçkak migrantları köpçülüklüğün tutup, onları iyidine öz yurtlarına deport etme çarelerini barkada güçlendirdi. Kaçkak migrantlara karşı görüşün güçlü depkinde alınıp barlayandığını yurdun havar kanalları hem yığı yığıdan yatladıp duruyar. Öngler yurdun dine ulu şehirlerinde kaçkaklara karşı görüş alınıp parlayan olsa, sonku üç ayın içinde yurdun beylik sevitlerinde hem deport çarelerinin barbiyetindeki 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 Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızdan iyi giderlik havarlar gelmeye devam ediyor. Vaktlayın yaşam uruhsut naması bulmağın tutulup, Eýdine uratma merkezlerine akdilenlerin arasında bizim ýurtdaşlarymyz san boýunça birinji hatarda ýer alýar. Muňa Türkiýedäki habar kanallary Türkmenistan, Russiýa we Irak ýurtdaşlarynyň tersine, ýagny yani öz ýurtlaryna eýdine göç edip aydan aýdan salbolup mysal bolup durýar. tersine göçte Türkmenistan, Rusya Federasyonu ve Irak vatandaşları ilk sıralarda yer aldı. Muani dede ka izin uğrutma merkezinden çıkan Umutcan Kuzubayev hem şayet bulun vakalarına salgılanıp tasdiklayar. Artık Arnavut köyde toplanıyor, teyze tutulanlar. Ondan sonra işte kamplara paylanıyor. Tuzla kampından aldığım havara göre e, Otay'da Türkmen bilen doğal sanaklı 6-7 sanak başka devletli adamlar var. Türkiye'den deport edilenlerin arasında İngvarşı, Yağday da yurtlarına deport edilenler kılansak da Türkmenistan'ın halkı olup duruyor. Türklerin özsaytı ya şu kalyan Türk e, yabancıların kalyan kampları Bern'in Türkiye'nin e, türmelerinden ga tervet. Hmm. Yağdaylar altında da yine de direniyeler gitme. MoTV Apollian esas Yağday bolsa Türkmenlerin deport bolmağını quramalaştıracak çoğu apkarların düğübünün yok bolmağı. Bu barada izine uğratma merkezlerinde bizim yurttaşlarımı da aydılayan in yaybağın söz suvutnamı olup duruyar. Sizin yurdunuz size eye çıkan ok, sizin il çıkanağınız telefonlarını açan ok. Bu kinçılıklara karamazdan her hepte de yurda münktövöre o Türkmen deport bolp gidiyar.